Inuiattut ullorsiorpugut, inuiattut ullorsiortusi tamannguassi pilluaritsi. Tassa kalaaleqatigut nunarsuarmi tamani najugaqartusi isiginnaarussi aamma ilissi pilluaritsi. Tassa ullaap tungaani Nuup Saavaniit aallakaatitsinikuuvugut maannalu Katuamiit aallakaatitsilerluta. Ja, tassa Nuunu eqqaarigaatut Nuup Saavaniit massakkut Katuamut appakaateqqammerpugut, sila nillikujuttumik kissalaamut iserpugut, kissalaaginnanngilarli aammali kulturikkut sunniuteqarluarsimasut nersornaasiineq tassuugu pissaaq. Akunnermik ataatsimik sinneqalaartumik Katuamiit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Katuami pisussaq naatsumik ima eqikkarsinnaavara, tassa nalunaaqutaq 11-mut pisussaq maani aallartissaaq. Tungaanullu ilanngutassiannguanik marlunnik takusaqarumaarpugut. 11-nut pisussaq aallartippat erinarsortoqassaaq, oqalugiartoqassaaq, soorunalimi nersornaasiinerit aamma ingerlanneqassallutik. Tassa nersornaasiineq, kulturikkut nersornaasiineq siullerpaaq ukiut 40 matuma siorna 1982-imi pivoq. Taanna nersornaat aningaasanik 50.000 koruuninik nassataqarpoq. Taava nersornaaserneqartut arlaqaraangata aningaasat taakku tassa avinneqartartut sullissuit.gl-imi paasissutissanik paasiniagatta takuarput. Ilanngutassiamik takusaqalaassaagut tassa ukiuni 40-ni tassa Anne Marie oqaatigereerpaa nersornaasiinerit ingerlanneqartarput. Kikkuusullu takulaariartigu. Tassa nersornaaserneqarsimasut takoreeratsigit, taakkua ilaanniittoq 1989-imi nersornaaserneqarsimasoq atagu pulaalaariartigu. Pujoralaliornialeqimmat. Kulturimik nersornaat 1989-imi eqqumiitsuliortumut Aka Høeghimut tunniunneqarpoq. Ukiorpassuit qaangiukkaluartut kingumut suli nuannersumik eqqaamasarpaa. Ukiorparujussuit tassa qaangiutereersika. Qanoq misigivunga. Tassa allagarsiuk ima. Pingasuulluta pissagipput. Kista Lundi taava Rasmus Lyberth Danmarkimi. Taava maani uanga tigussagipput. Eqqumiitsuliortoq 1947-mi Qullissani inuusoq Aka Høegh nersornaatinik nunani allaninngaanniit tunissutissarpoq. Soorlu svenskit tunniuttagaat takutikkaat takugipput. Letterstedtip nersornaa aajuna kingulleq. Jakob Letterstedt. Nunatsinniillu nersornaamik tunineqarnini nukittuallaatigaa. Nukitsiallannarluni sanngiillinarami uanga soorlu. Kisianni maannakkuusugaluarpoq allattorujussuaq tigissagaluarpara immaqa. Taamanikkut inuusunnereqigama. Ilami ukiut ingerlaneq sukkanermut suna tamaat malinnaasinnaapianngilanga. 1989-imi nersornaat tiguamiuk qanormita misigaa? Suliaq taamatut ima nalilerneqarmat nersornaamik tunineqarluni ima. Suli qamuuna toqqortat soorlu anerusuttut. Suliassat. Inuttut soorlu sulinissami kajumissasoq suli qaffannerali soorlu qamuuna eqqumiitsuliortutut pigisat anerusussiat suli sakkortunerisarlutik. Oqaasertaa allannikuuppat? Tamarmik allannikuupput. Ja. Bent Lynge allassimasaa. Atortarilikka tusarnersumik kusassarneqaatit nunanni. Suliffigilakka sapinngisamik inuussuteqaatit nunanni. Timikkut anersaakkut sanngillunga ataasiunermut piartorlunga napaffigilarput nunarput. Tassa Bent Lynge taanna ima maani palasiunikuuvoq. Aka Høegh ataqqinartorsuarmit Dronning Margrethep aappaanit sølviusumik 1997-imi kuultiusumillu 2015-imi saqqarmiulerneqarnikuuvoq. Taavalu Namminersorlutik Oqartussanit sølvimik 2013-imi saqqarmiumik nersornaaserneqarnikuulluni. Atissagukku toqqorlugu atorsinnaavara qamuuna. Qanna qamuunarpiaavik. Kisianni takutinniarlugu soorlu ullortunerseeraangata ataasiarlugu atornikuuara. Taava qungasequtilerlunga assertariaannarlugu. Taanna allaavoq. Kulturimi una nersornaaserneqarnerput siulleq 89-imi siullermi tamanna kisiat allarujussuuvoq uku kingorna immaqa taamatut nukittorsaatigereerlugu taanna nersornaasigaanerput kulturimi 89-imi kingorna allat takkuttartut nukitinneralunga tigusarpakka imatut ajattorsinnaanagit soorlu nikaginnittut isigissallunga. Eqqumiitsuliortoq Aka Høegh naggataatigut ima oqarusuppoq. Tamassi ullortunersiorluarisi. Neriuppunga silarsuaq nuannernerpaalluni. Seqinersuaq nuiumaartoq nuannaartillusi. Aamma sialleraluaraangat iserluni. Nuannaarteqarsinnaavoq kisianni tassa ulloq taanna pingaarnerpaavoq tamatsinnut. Pilluaritsi. Aap, tassa 1989-imi nersornaasitinneqarsimasoq takoreeratsigu. Tassa tassuugu aallartittussaapput nalunaaqutaq 11-mut nersornaasiinerit aallartittussaapput. Aka Høegh pillugu kisianni aperilaassavakkit, Ane Maria, qanoq illit Aka Høegh ilisimasaqarfigitigiviuk? Aka Høegh tassa nalunngilluarpara eqqumiitsuliortuusoq, ilisimatusarfimmi aamma Ilimmarfiup ilua kusassartorujuunikuugaa eqqumiitsuliaminik, immaqa amerlasuut takusimassagunarsivaat Ilisimatusarfiup iigarsuani pilutat. Taakku assut alutornaramik. Inuttaatalu oqaluttuarinikuullugu tassa pilutat taakku laserimik killugaasut. Taamaammat sinai qullertuut ikumasutut illutik. Tassa taanna ilisimaneqaataa puigukkiunnikuusama ilaat. Ja, Tassa oqarsinnaavugut immaqa aana aallartippoq. Ja, tassa aqqanermut aallartittussaapput, aajuna aallartereerput. Isiginnaarluarisilu aqqanerniit tassa kulturikkut suliniuteqarluarsimasunut nersornaasiineq aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Hallo. Ja. Uuma ikinningani uanga tassa, tassannga tuhaqqaarissianngutinngiaq uanga tassa Tukummeq. Qullermi Ikitsiartoq maani Nuummi. Peraavartaramali Qullermi takoqartaramahunga ikumahumik. Aatsa inuusuttunngorama ilinniartitaaqqahunga qanoq ikeqattarneraat. Tassa Kangerluarfimmi Qaanaap eqqaani inunngorramahunga. Ullumi tamassi ullorsiornissinni pilluaqugussi. Ikitsiartut ilagigaannga tassa maani Nuummi ihinnaartitsinermi ilinniartunik, Qullermi Ikitsinermut ilinniartitseqattartunga hivalinermut, qanoq hivaleqattarnerrut, tassa kalaallit oqaasia sujalineq, tassa imaattoq qanga, orsoq kissatsillugu iginniliaralugu, tassa sujalivoq, kalaallit taanna oqaaserivaat. Tunumiusut sujalivoq, taava Qaanaarmiutut hivalisoq. Taamaalilluni tassa qujanartumik Qullermik Ikitsineq, hivalineq, iperaggahunaunigi, tamakku, tassanngakkut ihinnaartitsinermi ilinniarfimmut ilikkarramagaat, taamaalillunilu Qullermik Ikitsineq neriuttunga puigorneqanngisaannassasoq ingerlateqqinneqarlunilu. Tassami imaakkami 1940-kkunni kisianni Kalaallit Nunaat petroleoqalermat, Qulleq Kalaallit Nunaanni una atorunneeriartulerramasoq 1940-kkunni. Tassa taama qanitsiisoq ukiut suli hundredengunngitsut Qulliup atorneraninngaanniit Kalaallit Nunaanni. Tassa una Qulleq taama ikitseriaaseq, Issittormiut tassa piat, Issittormiut, Akilinermiut uagut, Kalaallit Nunaarmiut tamatta. Qullermik Ikitsinik piigipput. Qujanaq. Asasakka tusarnaartut, isiginnaartut, qaaqqusat maanilu inimi najuuttusi tamassi. Pisussamut tikilluaritsi, inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Paninnguaq Steenholdtimik ateqarpunga, aqutsisuussaangalu. ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisup Peter Olsenip kulturikkut suliniuteqarluarsimasunut nersornaasiinissaa aallartillugu qilaatersortoqarlunilu qullermik ikitsisoqarpoq. Taakkua maanngaanniit qutsavigaavut. Siullermik ilisimatitsissutigissavara toqqaannartumik maani inimi nutserisoqaratta. Taamaattumik siutequtit tusarnaarutit atorlugit danskisut malinnaanissamut periarfissaqarpoq. Nersornaasiineq kalaallisut ingerlanneqassammat. Kære alle sammen. Velkommen til den næste times arrangement. Rigtig glædelig nationaldag til jer alle sammen. Mit navn er Beningor Stenholt, og jeg skal være overstyrer. Jeg har en praktisk oplysning til jer. Arrangementet, den skal holdes på grønlandsk, så derfor har vi en simultantolk til stede under hele arrangementet. Høretelefonerne kan I finde her. Erinarsoqatigiit uummatip nipaa peqatigalugit inuiattut erinarsuuterput nuna asiilasooq atussavarput Jonathan Petersenimit taalliarineqarlunilu erinniarineqartoq. Asasakka innuttaaqatikka raatiumik naalaartut, TV-mik isiginnaartut, qaaqqusat minnerunngitsumillu asasakka nersornaaserneqartussat. Namminersorlutik Oqartussat Katuami kulturikkut nersornaasiinerannut naalakkersuisut sinnerlugit tikilluaqqorusuppassi. Siullermik inuiattut ullorsiornitsinni qamannga pisumik tamassi pilluangaaritsi. Nuannersumillu ullorsiornissassinnik qamannga pisumik kissaappassi. Eqqumiitsuliornerup aamma kultureqarnerup iluani arlalinnik pisoqarfiuvoq. Ullumilu aaqqissuussinermut aallarniutitut taakku erseqqissaaffieqqaalaassavakka. Naalakkersuisunut aamma inunnut nunani Issittumiittunut nuannaarutaaqisumik siorna decembarimi inuiaat inuit, tassa uagut inuusugut, qilaatersortarnerput tivasarnerpullu kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut allattorsimaffiannut UNESCO-p ilannguppai. Kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut allattorsimaffiannut ilanngussineq danskit naalagaaffiannit, tassa Danmarkimit, Savalimmiunit nunatsinniillu siullerpaamik allattorsimaffimmut ilanngussineruvoq. Ilanngussineq nunatsinni kulturimik taassuminngalu uumassuseqalersitsisunik nersuiniarneruvoq. 2022-mut aningaasanut inatsisissap suliarinerani 2022-mi aamma 2023-mi kulturi eqqumiitsuliorneq aamma oqaatsit pillugit isumasioqatigiinnernik ingerlatsinissamut aningaasaliissutissanik Naalakkersuisut immikkoortitsinikuuvugut. Kulturikkut eqqumiitsuliornikkullu isumasioqatigiinnissami pineqartunik sammisaqartut katerinnissaat Naalakkersuisut kissaatigaarput. Ilaatigullu siunertaralugu eqqumiitsuliornikkut aamma kultureqarnikkut killiffiit aamma ineriartorfiit pillugit oqallisigineqassasut. Isumasioqatigiinnerni eqqumiitsuliornerup inuussutissarsiutitut siuarsarneqarnissaa alaatsinaanneqarnissaa isumaluutinut aamma ilaalluinnaqqissaarpoq. Taakku saniatigut eqqumiitsuliornermik ingerlatsineq pillugu Inatsisartut inatsisaannut allannguutissanik siunnersuummik Naalakkersuisut aamma suliaqarpugut. Tassanilu ataqqinninniarluni, nersorinninniarlunilu aningaasatigut tapiissuseqartarnerup inatsisitigut tunngavissinneqarnissaa ilanngunniarneqarluni. Eqqumiitsuliornermik suliaqartunut taamatullu suliaqartuni pingaaruteqartutut inissisimasunut Naalakkersuisut eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisunut inuiaqatigiinnullu eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsinikkullu inuiaqatigiinnut annertuumik tunniussaqarsimasut eqqarsaatiginerullugit nersorinninniarluni ataqqinninniarlunilu tunniuttagaqalersinnaanerput eqqarsaatigalugu inatsisitigut tunngavissaqalernissaa siunertarivarput. Paasinarnerusunngorlugu immaqa ima oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa qaammatini marlussunni imaluunniit pingasuinnaanngitsuni taamaattorli qinnuteqaqattaanngikkaluarluni ukiuni arlalinni aningaasanik ukiumut aalajangersimasunik pisartagaqalersinnaanermut tunngassuteqartoq. Soorluttaaq aamma nunani allani aamma tamanna aamma periarfissaalereernikuusimasoq. Aammattaaq allannguutissatut siunnersuummi eqqumiitsuliortunik nersornaasiilluni tapiissuseqarsinnaanermut inatsisitigut tunngavissaqalernissaa Naalakkersuisut kissaatigaarput. Siunnersuut maannakkut tusarniaassutigineqarpoq. Ukioq mannalu ukiakkut ataatsimiinnermi Inatsisartunut saqqummiunneqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Kulturimik eqqumiitsuliornermillu suliaqartut atuarisaannik Naalakkersuisut pitsanngorsaanerput nangeqqikkusupparput. Eqqumiitsuliortummi tassaammata timikkut, anersaakkut, inuttullu annertuumik pisuunngortitsillutillu nukittorsaaqataalluartartut. Piginnaanilinnik ikinngitsunik akornatsinnittoqarpoq. Taakkulu tapersersorlugit tapiissuteqariaatsinik taakkununngalu sinaakkutinik pitsanngorsaatinissaq Naalakkersuisut assorsuaq kissaatigaarput. Kiisalu eqqumiitsuliornerup inuussutissarsiutitut isigineqarnerata annertusarneqarnissaa Naalakkersuisut aamma kissaatigaarput. Neriullutalu kulturi eqqumiitsuliornerlu pillugu isumasioqatigiinnissami ukiaru tassa pisussami tamakku qulequttat assigiinngitsut aamma oqallisigineqarumaartut. Taamatut aallarniuteqalaarlunga nersornaasiinngilaattaani akuniliisoqalaassaaq. Angutinnguaq Johnsen qilaatersorluni takanna aamma akunililaassaaq. Maannakkullu tamatta pissangagisatsinnut. Naalakkersuisoq nersornaasiissaaq, ilisimasitsissutigissavara nersornaaserneqartut marluummata. Maannakkullu nersornaaserneqartussaq siulleq pillugu naalakkersuisoq oqaaseqassaaq. Ukioq manna kulturikkut nersornaammut tunngatillugu nersornaaserneqartussaq imaluunniit nersornaaserneqartussat tulluartut toqqarniarneranni eqqumiitsuliornermik aamma kulturimik ingerlatsisut Naalakkersuisuniit oqaloqatisarsimavagut. Eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu, tassa EP. Aamma eqqumiitsuliortut kattuffiat Kimik kinguneqarluartumik pissarsiffiulluartumillu ataatsimeeqatisarsimanerannut qutsavigerusuppakka. Minnerunngitsumillu innuttaasunut nammineerlutik naalakkersuisoqarfimmut siunnersuuteqartarsimanerannut aamma qutsavigerusuppakka. Uummaarissumik assigiinngissutaartumillu erinarsornikkut kultureqarnerput kulturikkut nersornaammut tunngatillugu taarusuppara. Nunatsinnilu kulturikkut inooqataanitsinni erinarsoqatigeeqarneq pingaaruteqartupilorujussuarmik inissisimavoq. Erinarsornerup nipilersornerullu timikkut tarnikkullu nuannaarneq qiimanerlu pilersittarpaat, taakkulu misigissutsinut assigiinngitsunut aamma sunniuteqartarput. Atuagassiaqarneq, tassa atuakkiorneq, kulturikkut inuunitsinni aammattaaq pingaaruteqartupilorujussuartut inissisimavoq. Ukiorpaalunni kingullerni atuagassiaqarnikkut ineriartorneq annertusimaqaaq, nunatsinnilu atuagassiaqarnerup silarsuaani inuusuttut inissisimalluarput. Atuakkiortut suliaminni uummatertik tarnertillu peqataatilluartaraat aamma maluginiagassaalluarpoq. Nersornaaserneqartussaq siulleq atuakkiortuuvoq 27. januar 1990 Nuummi inunngortoq Nanortalimmilu peroriartorsimalluni. Atuakkiortutut saqqummeqqaarpoq inuusuttunut oqaluttualiornermik unammisitsineq 2013-imi ingerlanneqartoq, tassa Allatta aqqutigalugu. Pikkorinnerillu qulit akornannut taamani inissisimalluni. Ukiup tulliani 2014-imi siullermik atuakkiani, tassa Homo Sapienne, saqqummersippaa, taannalu kalaallisut allanneqaqqaarsimavoq. Kingusinnerusukkullu danskisut allaqqinneqarluni. Saqqummersitseqqaarnini 2015-imi Nordisk Rådsk litteraturprisimik nersornaaserneqarnissaanut ilaattut inissinneqaatigaa. Kiisalu Danmarkimi atuakkiortut saqqummersitseqqaartut nersornaaserneqarnissaannut akornannut aamma inissinneqarsimalluni. 2020-mi oqaluttualiaq Naasuliartarpi saqqummersippaa, taannalu assigiinngitsunit nersornaasigassat akornannut aamma inissinneqarpoq. Soorlu Politikens Litteraturpris 2020, Montana Litteraturpris 2020, kiisalu Kritikerprisen 2020. Saqqummersitsinini pillugu Nordisk Råds litteraturpris 2021-mut innersuunneqarami taanna nersornaat akimasooq atuakkiortut kalaallit akornanni siullersaalluni pissarsiaraa. 2022-mi maajimi Bjørnsonprisen tassa Norgemi nersornaatisiaraa atuakkiorneq aqqutigalugu inuiaqatigiinni ajornartorsiutaasup annertuup saqqummiunneqarnissaanut peqataanini tunngavigalugu. Oqaluttualianik saqqummersitsinerit saniatigut isornartorsiusartunit nersorneqartoq allappaa, tassa Angutivik, Angut Kalaaleq. Eqqumiitsuliortullu allat suleqatigalugit suliniutinik assigiinngitsunik suliaqartarsimalluni. Atuakkianik arlaqartunik nutsiaqarpoq Atuakkiorfik Angalasorlu pisortaaffigisimallugu. 2019-imilu Kommuneqarfik Sermersuumi kulturimik nittarsaassisunngorpoq. 2021-mi Statens Kunstfondip legaatinut ataatsimiititaliaaniit ukiuni pingasuni atuakkiortutut aningaasanik pisartagaqalertussatut aamma toqqarneqarpoq. Ukiut amerlanngitsut atorlugit atuakkiortut akornanni nukittuutut pingaarutilittullu inissisimanini pissutigalugu. Atuagassiaqarnikkut suliaqartarnermigut tassanilu qulequttanik pingaartunik atuakkiortutut sammisaqartarnermigut ajornartorsiutit ilaannik inuiaqatigiinnitsinni akiorniakkatsinnik annertuunik saqqummiussaqartarpoq. Qulequttat paqumigisaasut soorlu imminut toquttarneq, atornerluineq, suliassuseqatinik atoqateqartarneq ilaallu ilanngullugit atuakkiortutut suliamini sammisarpai. Tassuunalu kalaallit inuusuttut nunatsinni ullutsinni sorsutassaqarnerat saqqummiuttuartarlugu. Oqaatsit assigiinngitsut amerlasuut atorlugit atuakkiortutut suliai saqqummersinneqarsimapput, ilaatigut allaatigineqarsimalluni, isaasalerlugu nunatsinni atuagassiaqarnikkut nipi nutaarluinnaq. Nipi erinigisaasimasoq. Taassuma saniatigut nunatsinni atuakkiortuni kinguaariinni kingullerni nunatta avataani amerlasuuniit atuarneqartartut siullersaraat. Nuannaarutigingaakkannik taamatut nalunaarutigissavara 2022-mi kulturikkut nersornaammik tunineqartussap aappaa siulleq tassaammat Niviaq Korneliussen. Niviaq Korneliussen, qutsavigaakkit nunatsinni atuagassiaqarnikkut annertuumik suliaqarneri pillugu ilaquttatit tamaasa aamma ilanngullugit uummammi pisumik pilluaqquakkit. Taava aana uppernarsiaq tassunga tunngasoq aamma tunniutissavagut. Qujanaq, qujan, aakussaannaq, qujan. Naasullu. Aakussan, qujan, qujanaq. Qujanaq. Naa, una, kakkaak, porto. Qujanaqulooq, Piitamut illit aamma oqalugiaatinni qujanaqulooq. Nunatsinninngaanniit taamatut nersornaaserneqarluni aamma uannut pingaaruteqartorujussuuvoq, ukua taakkartukkatit Danmarkiminngaanniit nersornaaserneqarnerit, nunanut avannarlerninngaanniit nersornaaserneqarnerit aamma taakkua soorunalimi qujamasuutigisaqaakka, kisianni nunatsinninngaanniit nersornaaserneqarneq taanna uannut isumalerujussuuvoq, tusarnaartukka, tusarnaartoreerusutakka kalaaliummata. Una iluamik qanoruna, sivisumik oqalunnavianngilanga aamma atuffassilaartussaagama. Kisianni oqaluttuarilaarusuppara. Ala unannguas. Oqaluttuarilaarusuppara qanoq ittut allattarnera uanga aallartissimanersoq, taavalu unamminartittarsimasakka suunikuunersut. Ima Piitap oqaatigivaa aamma una atuakkialerineq ima kulturitsinnut isumalerujussuummat, ima aamma taanna pulaffigilaarusuppara. Meeraallunga suli allassinnaanangaluunniit angajuga ima ullorsiutinik usorisarnikuuara. Taava allassinnaalerama ima tassa eqqaamasakka taamaapput, tassa allanneq uannut pingaaruteqartorujussuusoq. Taavalu oqaasinnguinerit, oqaluttualernerit, misigissusilerinerit, oqaluttuanik inunnik piviusuanngitsunik pilersitsinerit taanna uannut inuttut ineriartuutigikkuloortarsimallugu, taanna paasinikuuara. Taava allassinnaalerama, inuusuttuaranngorama takorloortuaannarnikuuara tassa atuakkeerusukkaluarlunga imatut timitalerlugu atuakkiamik saqqummersitserusullunga oqaluttuamik naammassisaqarusullunga, misilikkusuttarlugu. Kisianni nunatsinni atuakkialerineq nunanut allanut sanilliullugu suli ineriartugassaangaatsiarami. Ima misigisarnikuuvunga inuusuttuaraallunga iluamik saaffissaqarnanga, atuakkeerusukkuma qanoq isersinnaavunga, atuakkeerusukkuma oqaluttuarusukkuma, kina saaffigisinnaavara, kiap ikiorsinnaavaanga, qanoq ineriartorsinnaavunga. Saaffissakka killeqartorujussuunikuugama uanga nammineq, qanoruna. Misileraallunga siuariartuaarujoorlunga tassa atuakkama saqqummersitsinikuuvunga, tassani immaqa una oqaatiginiaannarlugu pingaaruteqartorujussuuvoq atuakkialerinerup silarsuaani aamma nittarsaasarneq taanna ineriartorneqarnissaa nunatsinni oqaluttuassagut amerlasoorujorujussuugamik. Kalaallinninngaanniit saaffigineqaannaavittarpunga inuusuttuninngaanniit oqaluttualeerusuttunik, atuakkeerusuttunik kisianni saaffissaaleqisunik. Taava tassani uanga ineriartorninni immaqa qujaffigerusunnerpaavakka soorunalimi ilaquttakka, aappara taava aamma kisianni makkua saqqummersitsiviit assigiinngitsut namminersortut Milik Publishing, Lene Therkildsen. Lene Therkildsenip atuakkiara saqqummersimmagi. Tassanngaanniit atuakkiortunngornera aallartisarpoq. Milik Publishingip saqqummersinnikuusimanngikkaluarpagit immaqa maaniissimanavianngikkaluarpunga ullumikkut. Taava neriuppunga aamma inuiaqatigiinni taakkua saqqummersitsiviit namminersortut, atuakkiorusuttut, inuusuttut oqaluttuassallit tusarnaarlugit aamma atuakkialerineq inuunitsinni qanoruna oqaluttuarisaanitsinni aamma pingaartinneralugu inissisimalertikkumaaripput. Ukua atuakkialerinerit atuakkiat saqqummertartut oqaluttuarisaanitsinnut pingaarutilerujussuugamik taavalu ima oqaluttuarisaanitsinni inissisimaffitsinnut, qanoruna pissutsinut immaqa aamma ilungersunarsinnaasunut oqaluttuartuugamik taavalu qaqugumulluunniit piujuartussaallutik. Taava tassa tassunartaatigut una kulturprisinnannera qujamasuutigeqaara neriullunga aamma atuakkialerineq taamatut atuakkialerinermut siuarsaaqataasinnaallunga. Qujanaqulooq. Imermik pilaariarlunga ima atuffassissuunga. Allaqqagaluarpoq ima taallamik atuffassissasunga, kisianni taalliortutut imminut taanna ajorpunga. Atuakkianninngaanniit qujan atuffassilaaginnassuunga naatukullammik. Qujan. Marluinnarnik kaffisernikuugaangama nipera tammartarami. Imaq Ilulissat toquffigisartagaat qulaapparput. Nalunngiliuk Arktisimi sermeq aalaanavittartoq. Silaannaap kissatsikkiartornerani Issittup avannarliup sermia allanngoriartupallappoq. Ullut tamaasa aalavoq allanngorartuarluni. Nakkaraangami suna tamaat ammut nassartarlugu. Kangerlussuarmi plakatit taamak oqarput. NASA-p misissuinerisa takutippaat Kalaallit Nunaanni sermersuaq nungukkiartupiloortoq. Immallu sikua Issittumi avannarlermiittoq annikilliartorlunilu saaliartortoq. Kisianni tassa pinngortitap ingerlaasia. Tassa kiappallaaleraangat taamak pisoqartarpoq. Tassa pinngortitap ingerlaaserigamiuk sermeq unissinnaanngilaq. Sermeq pisuunngilaq. Sermeq ingerlaassaaq, siaruassaaq, milliartussaaq, milliartussaaq. Nungunnissami tungaanut milliartussaaq. Sermerluunniit imminut unitsissinnaanngilaq. Kujammut ingerlavoq, kujammut sermip aattarfianut, tassa sermip toqumut angallavia. Taamaakkaluartorli kujammut ingerlaannavippoq. Nassuiarnissaa erloqinalaarpoq, kisianni sermimut piumaartussat uannut aamma piumaarput. Ingerlarsuinnavikkama milliartorlungalu saaliartorpunga. Asasara kujammukaarninni aakkiartorama. Sermitut ippunga, uninngasinnaanngilanga. Nakkaqattaarpunga, nakkaraangama suut tamaasa ammut nassartarpakka. Uangali kisima nakkarnera anigorsinnaavara, asasara. Tamanna arlaleriaq pereernikuuvoq. Ullut ilaanni ipisissavakkit, paasiuk, ilagiinnaraluarukkit ipissaatit. Ullullu nalliunnissaata tungaanut nilliinassallunga. Assortuilinnginninni NASA-p oqaluttuusinnaavaatit ukiakkut issillualeraangat sermeq kigaallaannartartoq. Nungullarterpallaarunnaarluni. Aalakkaanerulerluni, paasiuminarnerulerlunilu navianannginnerulertartoq. Maannali ukiaq naavoq. Asasara aasarsioqatigeqqinnissat sapissagunarpara. Aasarsioqatigeqqikkukkimmi sinnikka aasammata. Aasaq kingulleq soorlu illit seqineq kaaviinnartoq, kissalaartoq. Maannali illit soorlu CO2. Qaratsanni sallikka tamaasa sequmilerpatit. Timinni uumassusillit tamaasa. Amera akimorlugu pulaterputit. Silivarma suerullunga. Tarrup ataani pinnissutsit najuutinnginnerusarpoq. Timiga navianannginnerusumiittarpoq. Qileqqugut ersinnginnerusarput. Ilami ukiap taarnera tappiillititsisarpoq. Seqernup kaaviinnalernerani pinnerpallaarputit. Imminullu aqussinnaanavianngilanga. Ilumoorlunga oqaannartariaqarpunga toqqutigissagaluarlutit. Toqugumalu nassassagaluarlutit. Piviusoq ilumoortoq Kangerlussuarmi kigartornikuuvoq. Quillunga takuara. I need you like water in my lungs. Mittarfiup anartarfiata iigaani allaqqavoq. Illiusimassinnaagaluarpoq allattoq asasara. Imaluunniit uangaasimasinnaagaluarpoq sinnerlutit allattoq. Qujanaqullu. Ja. Nersornaatisussap aappaa taalliortuuvoq erinniortuullunilu decembarip tallimaani, tassa 1963-imi, Kangaamiuni inunngorsimasoq. 2002-mi pattatutut atorfinippoq kingusinnerusukkut pattatutut ilinniarluni. 2014-imilu pattatutut ilinniarnini naammassivaa. Nuup palaseqarfiani atorfeqarpoq. Juullimi aaqqissuussinernut ilaatillugu Kangaamiuni inuusuttut peqatigiiffia, tassa KIP, siullermik siulersuisuuffigaa kingusinnerusukkullu Kangaamiuni erinarsoqatigiit siulersuisuuffigilersimallugit. Illoqarfinnut assigiinngitsunut tusarnaartitsiartortarsimapput, taakkunanilu nersornaaserneqartussap suliarisimasai erinarsorneqartarsimallutik. Nunat Avannarliit naapisimaarneranni aamma peqataasimavoq. 2014-imi Nuummut nuuppoq. Tassanilu erinarsoqatigiinnik siulersueqarnini ingerlateqqillugu. Maannakkut erinarsoqatigiit tusarnersut nuannarineqarluartullu Uummatip nipaa siulersuisuuffigai. Immiussallu marluk saqqummersissimavaat. Taakkulu nunatsinni erinarsoqatigiinnik immiussanit tunineqarnerpaat ilagaat. Taaneqassaaq erinarsorneq inuup salineqaataata ilaattut isigimmagu. Tassuunami anersaakkut aamma pisuunnguallatsinneqartarpugut. Nunarput inuilu qanorluunniit tunuliaqutaqaraluarpata atugassaqaraluarpataluunniit taakkununnga taalliai itisuunik oqaasertaqartarput. Erinarsuutit taakku nunatsinni tamarmi nuannarineqarluarlutik tigulluarneqarsimapput. Aamma maluginiagassaavoq erinniorneq siulliuttarmagu, kingornatigullu taallaq suliarisarlugu. Inernerisarlugulu taallap erinnallu imminut tulluartuunerat. Erinarsuutit tusarnersut qujaniarnermut, pinngortitamut, uppernermut, neriunnermut, asanninnermullu tunngasut. Juullimilu tussiutit taakkunatigut inuit amerlaqisut taalliamigut erinniamigullu itisuumik misigissutsisigut attortarpai. Erinnioriaasia kalaallit erinniortorsuit allat erinnioriaasiannut assersuunneqarsinnaavoq. Taallanut tulluuteqqissaartumik erinnanik tusarnersunik erinniortarneq qaqutigoortuuvoq. Suliaalu erinarsoqatigeeqarnikkut kulturimik nutaaliornertut aamma nalilerneqartarput. Erinarsoqatigiinnik siulersuinermigut erinniortutut aamma taalliortutut annertuumik tunniussaqartarnermigut 2018-imi juullimi Nipisittakkap kulturikkut nersornaataanik aamma nersornaaserneqarpoq. 2021-mi erinarsoqatigiit Uummatip nipaa peqatigalugu ukioq taanna saqqummersitsisimasut akornanni Kodamiit nersornaasigassat ilaattut aamma innersuunneqarpoq. Taannalu nunatsinni erinarsoqatigiinni nutaaliornertut aamma nalilerneqarsimalluni. Nuannaarutigingakkannik tamanut nalunaarutigissavara. Tassalu 2022-mi kulturikkut nersornaamik tunineqartussap aappaa tulleq tassaammat Tønnes Kreutzmann. Aamma Anguteqqamik taaneqartartoq. Tønnes Kreutzmann Anguteeraq qutsavigaakkat nunatsinni taalliornikkut erinniornikkullu annertuumik suliaqarneri pillugu ilaquttatit ilanngullugit tamaasa pilluaqquassi. Aamma aana uppernarsaat tassuuna tunngasoq aamma tunissut aamma aningaasartaqartoq. Siullermik Niviaq pillugorujussuarit nersornaatissinnitsinni aammalu qujanarujussuaq naalakkersuisoq tunissutissinnut aammalu siunnersuuteqarsimasut tamaavissi assorujussuaq qujanaq. Annertunerusumik oqaaseqassanngilanga kisianni oqaatigineqareersutut erinarsorneq taanna samminerani oqaatigissagukku erinnioqqaartarneq taanna suliarisimavoq aamma imaannaanngilaartorujussuaq pissutigalugu kalaallit oqaatsitta atorneqarnerini sukassutit aammalu sivitsuutitallit taakkua oqaatsit atoratsigit taakkulu nuutinut inississorniartarneri ilaanni imaannaanngilaartukasiusarami naatsumik oqaatigalugu taalliarpalaartunik taalliorusuttarsimagaluarpunga kisianni ajornakusoorpoq uannut nuutit rytmia najoqqutaralugu oqaatsit naleqqussarlugit ikkussortakkatut nassariniarsarasaakkit ilaanneeriarluni sivitsortoortarpoq ilaatigut qaammatit arlallit erinaq taallerniartarlugu. Naggataagut erinarsoqatigiit utoqqatserpunga isertortuarama tupaallaksilaarusullusi taamaakkassi. Taamaammat aperineqarama erinarsuummi arlaannik aalajangersimasumik kissaateqarusussanersunga. Pasitsatsinnaveersaarlugit naassusikkilersoq sungiusarparput taanna atorniassagatsigu. Qujanapilorujussuaq tamassi. Inuiattut Uterfiornikkut pilluarit. Niviaq Korneliussen aamma Tønert Kreutzmann pilluarujussuaritsi. Maannakkut Uummatip nipaa erinnamik atuissapput. Nersornaasiineq naggaserlugu erinarsoqatigiit Uummatip nipaa peqatigalugit erinarsoqatigeeqqissaagut. Tamatumuuna inuiattut erinarsuutitta aappaa Nunarput utoqqarsuanngoravit atussallutigu. Tusarnaartunut, isiginnaartunut, qaaqqusanut, inersuaaqqamilu najuuttunut tamassinnut qujanaq. Ulloq naalluarisiuk. Ja. Ja, tassa kulturikkut nersornaasiinnarpereermat maani peqataasuni maani nikorfaqateqarpunga. Qanoq ateqarpit? Masamti. Illit? Tassa ullumikkut maanga peqataaniarlusi aggersimavusi, Masanti illit siulliullutit. Sooruna tamaani peqataasusi? Ulloq malunnartinniarlugu. Sila silarlukkaminnik Nuummi. Taava malinnaarujoorpugut susoqarnersoq. Ulloq tamaani malinnaanissarsi pingaartissimavisiuk? Tassa pingaartittarparput ullorsiornitsinni inuiattut Tasiilami pisoqarsuartarami maani malunnarpallaarani kisianni. Aa, Tasiilami susoqartarpa? Ulikkaarpoq. Pisussarpassuugamik. Assigiinnerit, unammisitsinerit, nereqatigiinnerit, nipilersornerit, kulturikkut unammersuarnerit arlallit amerlasarput. Illimmi aappi tassa tamaani peqataaqataavutit, kulturikkut nersornaasiineq illit qanoq isumaqarfigaajuk? Ajorinngilara. Aatsaat malinnaagama. Uku nersornaaserneqarput kikkuunersoq nalunngiligit? Naa. Aa. Niviaq Korneliussen tassa ilaatigut aamma Tasiilami naasuliartartoq pillugu aamma atuakkiornikuuvoq. Immaqa tusarnikuusimassavat? Tusarnikuuara, kisianni atuarnikuunngilara. Aa. Tassa ullumikkut maani peqataarujumallusi maanngarsimavusi. Qanoq ippa peqataalluni? Ajunngilaq, nuannerpoq. Meeqqatsinnullu malunnartikkusullugu maanngarpugut sila silarlulaarnera peqqutigalugu. Meeqqassinnut tassa ulloq malunnartinnissaa pingaartipparsi. Ja. Yes. Tupigusoqaat. Pilluaqquserusukkussi tassa aajuna filmiliut ilaqutassinnulluunniit. Nalunngisagut, tunumioqatigut, ilaquttagut. Inuit ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Pilluaritsi. Qujanarlu, ulloq naalluarisiuk. Tassa aamma aajuku takusinnaasagut pilluaqqusiumasut, illit qanoq ateqarpit? Anders Maratse. Ikunga isigalutit filmiliut tununnagu aajuna. Aa. Illit qanoq ateqarpit? Rasmus. Rasmus, suminngaanneerpisi? Tunuminngaanniit. Tasiilaq. Tasiilaminngaanniit. Tasiilaq. Aa. Uku kulturikkut nersornaaserneqarput kikkuunersoq nalunngilasigit? Aatsaat uanga iseqqammerama maanga. Aa, okay, ajunngilluinnarpoq. Tassa pilluaqquserusukkussi aajuna ikani filmiliut. Aa, aa. Takanna. Tasiilamiittut tamarmik. Tunumiut oqalukkumaarput. Ajunngilluinnarpoq ilaana. Ja. Tasiilamiit tamaasa nunaqaliup ullorsiornertut pilluaritsi. Pilluaritsi. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Yes. Aa. Ja, tassa Niviaq Korneliussen aamma Tønnes Kreutzmann isumaqatigiissuteqarfiginikuuarput maanngassasut. Soorunami tuniseqqammerput pilluaqquteqattaarput, aajuku takusinnaavarput massakkut erinarsorfigitipput assilisittaqattaarlutillu. Oqaatigisinnaavarput unnugu Illeq aallakaatissavarput. Nalinginnaasumik Illeq nalunaaqutaq arfineq-pingasuninngaanniit aallakaatittarparput. Kisianni unnugu Qanorooqarnata Illeq aallakaatissavarput. Illeq nalunaaqutaq arfineq-marluniit, tassa 19.00-imiit akunerup aappaa avillugu aallakaatitsissaaq, imaassinnaavoq takunerulaartoq. Kisianni oqaatigisinnaavarput tassani Illermi aallakaatitsinitsinni Niviaq apersorneqarnikuusimassooq. Taavalu aana takusinnaasarput aamma Tønnes Kreutzmann nersornaaserneqarnikoq aamma attavigineqarumaarluni. Massakkut immaqa una tusaasinnaasarsi imaluunniit erinarsorneqartoq tassaavoq Tønnes Kreutzmannip taalliaasat ilaat, tassa immaqa taanna aamma nunatsinni ilisimaneqartorujorujussuanngornikuuvoq erinarsuut. Tusaasinnaagitsigit taanna tusaasinnaavarput. Ajunngilaq. Nuannerluinnarpoq. Tassa taallaa illit ilisimaneqarpat Sune Kreutzmannip una taalliarnikuusaa? Tassa oqaluttuutilaarsinnaavakkit una 2017-imi erinarsuut tusaqqaarakku Sisimiuni, Sisimiut oqaluffiani, Qeqqata Kommuniani erinarsoqatigiippassuit ataatsimeersuarlutik ataatsimoorneranni tusarnaartitsisut sumi isumataqarnanga peqataajartorpunga. Sunaaffa eqqaamanerlunngikkukku, imaassinnaavoq eqqaamanerlukkinnga, taamani Sune Kreutzmann sumi pinerpoq siulittaasup tunuartoq. Taava erinarsoqatigiissuit tamarmik ataatsimoorlutik oqaluffimmi tupatsillugu taanna erinarsuut atoramikku. Tassa ittoq saaminnut ingiteriarlugu. Tusarnigaangaarmata ilimasunngeruttorlugu qamuuna attortigaangaarlunga qissaserpunga. Qiajunnaarnerlu ajuleraluarlunga uffa taamaanni ajorlunga. Kisianni tassa taanna erinarsuut nuanneqigami immaqa amerlasuut aamma attortissutigisarsimassavaat. Tassa apersugassagut. Aa, kikkua. Erinalilaarlugu oqarpunga, aa, kikkua. Aana, Niviaq aakinnga aggerpoq. Tupinnanngitsumik tamarmik pilluaqquneqaqattaarput. Aana. Yes, Niviaq Korneliussen, pilluarujussuarit. Qujan. Qanoq misigisimavit? Nuannaaqaanga, aamma oqalugiatsinnut oqaatigineratut ima nunatsinninngaanniit taamatut nersorniaaserneqarluni taperserneqarluni, pingaaruteqaqaaq aamma sulinissanni aamma suli pissatsiallaneqippunga. Aamma inuiaat ullorsiornitsinni taamatut, qanoruna, pisoqarnerani aamma taamatut nersorniaaserneqarluni, qanoruna. Qanoruna qartarpa, ja, nuanneqaaq. Ja. Ja. Niviaq, tassa aaqqissuisoqartiffitsinniit paasivarput qangali, tassa illit nersorniaaserneqassasutit. Takorloorsinnaavara aamma illit qangaanerusorlu paasiit. Paasiakka qanoq misigisimavit oqarfigineqarlutit illit nersornaasigaalersutit? Tassa Norgemiinnerni ima Bjørnson Prisen ima pilerlugu allagarsigama tassa nersornaaserneqalerlunga. Tassani Norgemiillunga Bjørnson Pris tassami aamma soorunalimi pingaaruteqaqaaq nuanneqaaq. Kisianni taanna nunatsinninngaanniit taamatut nersornaaserneqarnera, lernera paasillugu ima qanoruna. Misigisimavunga assut pingaaruteqarnerisa aamma ila oqaatigisattut ima tusarnaartoreerusutakka atuartukka ima qanormaanna kalaaliutikkusukkakkit. Taava taamatut neriullunga aamma nunatsinni atuakkialerinermut siuarsaaqataasinnaallunga, qanoruna pilluaatigeqaara atuakkialerineq taamatut nersorneqarmat. Ullaaq itseraavoq qanoq misigisimavit, tassa ullumikkut allanut oqarnikuunngilatit soorunami qanoq, ja, ilisarput paasivaa. Kisianni ullaaq itseraavit, yes, tassa ullumikkut paasineqassaaq, qanoq misigisimavit? Taava pissangavunga soorunalimi, pissangajuaannarpunga aamma inuit taama amerlatigitillugit, kalaaleqatikka arlaatigut aamma oqaaseqarfigissallugit imaluunniit atuffassinissannik aamma assut pissangavunga ima iteriakkuluarpunga. Kisianni marloriaanni kaffisortoorami taava erinartammaqattaarpoq kisianni una aamma assut nuannaarutigivara Tønnes Kreutzmannip nersornaaserneqarnerani uanga aamma peqataasinnaagama aamma erinaa ila tusaasinnaavarput nuannersorujussuusut. Taava aamma taassuma sanileqatiginissaa assut taanna qanoruna eriniginikuuara. Tassa siullermik nersornaaserneqalinngilatit. Kisianni una nersornaat Kalaallit Nunaanninngaanneersoq kulturimut tunngassutilik. Allanit allaanerima? Ja, nunatsinninngaanneerami taanna immaqa pingaaruteqarnerusutut inississinnaavara. Aamma oqarnittut ila atuakkialerinermut taamatut nersorneqarnera siuarsaaqataasinnaagami. Atuakkialerineq nunatsinni kinguarsimalaartarami kulturimut allamut tunngasunut sanilliullugu. Kisianni atuakkialerineq pingaaruteqartorujussuugami tassuuna neriuutigersuarpara assut inuusuttut imaluunniit aamma inersimasut kikkulluunniit allakkusuttut aamma gameseqarnerulissasut qanoruna allakkusutartaminnik allannissaannut. Oqalugiaravit misigissutsit suut pigivigit? Eqqaamarpianngilaraluunniit tassa pissangalaartarama. Ilumut oqalugiaatsimik qanoruna piareersaaneqarnanga qaqigama. Aamma apeqqutaasorujussuusarami suna uumamiorissanerlugu tassanerpiaq. Kisianni Qanoruna. Nuannaaqaanga soorunalimi aamma tulluusimaaqaanga aamma matumuuna allaat nerisigivara aamma ilaquttakka ilaagamik, soraluara atuffassinermik sinilerpoq. Ima aappara anaanaga qatanngutikkalu maaneeqatigigakkit taannartaa aamma nuannequtigeqaara. Ilagittatta aamma qanitsigisatit peqataanerit aamma arlaatigut uummatikkut pikkunalaarsimassaaq. Ja, tassa immaqa taakkua peqataanerit taanna immaqa immikkuullarissutiginerpaavaa. Nunani allani nersornaaserneqaraangama kisimiittarama, tassami atuakkiortoqatikka imaluunniit suleqatikka kisiisa peqatigalugit nersornaaserneqartarama. Taava ilaquttat ilagalugit taanna allaavoq, aamma neriuppunga ullup ingerlanerani arlaatigut kaffisaqatigiilaarluta piumaartugut, persuarsilaarluta. Una nersornaaserneqarnera qanoq atorsinnaavigit siunissamut? Tassa ila taamatut nersornaaserneqarneq ima, imaateq qanoq oqartarpat. Suleqqinnissamut, angusaqarusunnerulernissamut aamma GM-issaarissukulusarami ila. Taava taamatut nersorneqarneq uannut GM-issaqalerneru ilersitsivoq, atuakkiaqqikkusuttuaannarpunga soorunalimi kisianni taamatut taperserneqarluni, upperineqarluni, qanoruna, siuarsarneqarusulluni taamatut, qanoruna. Pingaaruteqaqaaq aamma atuakkiortutut inissisimaneq soorunalimi aamma, qanoruna. Siuariartortarami taamaasilluni. Oqalugiarnerni suut pingaarnertut annippigit? Atuakkialerini taanna. Ila atuakkialerineq, oqaatigivara soorlu inuusuttuullunga ila uanga nammineq qummut isigisassat killeqartorujussuunikuusut, qanoruna, ullutsinni pissutsinut oqaluttuat killeqartorujussuusut. Kisianni tassani atuakkialerinerup siuarsarneqarnissaa ila atuakkianik ammaagaangatta, oqaluttuarisaanitsinni pissutsit aalajangersimasut, oqaatsit ineriartornerit tamakku tamaasa pulaffigisaratsigit taavalu inuup misigissusai killeqanngitsumik oqaluttuarineqarnikut taakkua atuarneqarnerusalernissaat atuakkialerinerup qanoruna pingaartinneqarnerulernissaa taanna kissaatigeqaara. Niviaq, Nanortalimmeeqatit isiginnaarsimassapput, qanoq oqarfigerusuppigit? Qujanaqulooq. Qujanaqulooq, qanoruna. Nanortalimmukarusuttaraluaqaanga kisianni ajoraluartumik suli periarfissaqannginnama kisianni tapersersuiaramik aamma taanna qujanartaqaaq. Angerlaraangama tapersersuiserpaakuluut, qujanartaqaat aamma, qanoruna. Pissatsiallannartaqaaq. Apeqqut kingulleq ingerlalerputit kisianni. Ullup sinnera qanoq atissaviuk? Eqqissisimaarujussuuvoq taava unnugu nereqatigeeqalluta. Sila aamma nuannerpiannginnami massakkut maanilaariarlunga qimmiuteqariarlugu angerlariarlunga taava tassa angerlarsimaffitsinni unnussiuaaqatigerujussuuvugut. Niviaq Korneliussen, qujan apersorsinnaagit pilluaqquloorullu. Qujanaqulooq. Inuiattut Ullorsiornitsinnit pilluarit. Qujan illillu. Ja, suleqatiga Aana aamma. Yes. Kulturikkut nersornaaserneqartoq aappaa tassa Tunis Kreutzmann. Maanna maani nikorfaqatigaara. Tunis, pilluangaarit. Qujanarsuaq. Ulloq qilanaarisimasaq kiisami nallerpoq. Suu, taamaappoq, immikkuullariaqutaavoq taanna taamatut nersornaasiinissamut tunngasut ukua ukiut tamaasa inuiattut ullorsiornissamut tunngasut erinarsoqatigeeqarnerup iluani ulapaarfiusaramik aamma taakkua tassami qilanaarneq aamma tassaniittoq. Ullaaq iteravit, qanoq misigisimavit? Tassa pissanganarpoq, aappaatigullu aamma pisussat allat, soorlu sissiukkami erinarsornissaq allallu. Imaattoq taakkua aamma eqqaallattaarlugit. Taava qanilliartornerani pissanganarsiartoriartoq taava. Qanga paasiviuk kulturikkut nersornaaserneqarnissat? Sapaatip akunneri marlunngulerunarput taamatut ilisimatitsigami. Soorunami apereqqaarput, taavalu aperimmata eqqarsaatigeqqaarpara akuersissanerlugu. Attaveqarfigineqaravit qanoq misinnarpa taamatut saaffigineqarluni? Assorsuaq tupaallannarpoq, taavalu eqqarsariarnarluni ilumut tamaanga killittoqarsinnaanersoq, erinarsoqatigeeqarneq taalliortarnera taakku eqqarsaatiginerullugit uannut tupaallannartorujussuuvoq. Tassa una ulloq ilinnut arlaatigut immikkuullarittorujussuusoq qularnanngilaq. Arlaannik immaqa eqqaamasaqalaarsimassaatit. Tassa taamaappoq. kingumut qiianarneqartorujussuuvoq pisimasut taakkua assigiinngitsorpaalussuit eqqaani suliarisimasat minnerunngitsumik inuit qiimmassaallutillu nukkassaasarlutik taavalu avataaninngaanniit tutsiussuuttartut, taamatut nuannarinnillutik aammalu kaammattuillutik tutsiuttartut taakkua eqqaanartorujussuupput aamma. Aamma apeqqutigerusunnarpoq uku taalliatigut aamma inuit qanorluunniit arlaatigut sunnertarpatit. Taalliannik erinnianillu taamannak arlaannik qisuariarfigineqartarpit nunaqqatitsinninngaanniit? Tassa sineriak tamakkerlugu taamatut qujaniartunik, annermik qujaniarlutik taamatut tutsiuttartut amerlapput. Allaat nunatta avataaninngaanniit taamaattoqarpoq. Tassa massakkut inuit ullorsiorpugut, nersornaateqqammerputit. Ulloq sinnera qanoq atussaviuk? Tassa piareersalaarnikuuvugut uagutsinni sutulaarsinnaanissarput aammalu nalunngisagut ilisarisimasagut aggerusuttut sutortilaarniarlugit taamatut pilersaaruteqarpoq. Ja. Naggataatigut paasivarput Kangaamiuninngaanneertutit, Kangaamiormioqatitit aamma inuulluaqqullugu pilluaqqunaarusukkukkit, takanna. Aa, qujanarsuaq, Kangaamiuni erinarsoqatigiit aammalu soorlu nersornaaserneqarninni oqaatigineqartutut KIP taakkua aallarnisarfiginikuusakka assorujussuaq aamma eqqaanartorujussuupput. Ilumoorami inuusuttunngorlunga uterninni Kangaamiunik taanna takusimavara oqariartortoqartarmat Kangaamiormiut kulturit pisoorsuit. Taakku isumaqarpunga angumerilaarsimallugit taakkua taamatut ileqqullit. Ja. Qujan. Pilluarillu. Qujan. Yes. Ulloq naalliassamaariuk. Qujan. Bye. Tassa. Yes, uagut aamma ullaap tungaani 7.40 aallakaatitsilluta aallartippugut. Taava qulingiluanngulersoq naammassivugut, aqqaninngulersoq aallartikkatta massakkut uagut ullorput naanialissooq. Eqqaamallugu unnugu Illeq nalunaaqutaq 19.00 aallakaatilerutsigu sineriammiit pisimasunik takusaqassaatta. Qilanaartuutigisinnaavarput Aasianni kaagiliorlutit aamma unammikkut. Immaqa nalunnginneqarluartoq immaqa DR1-ikkut aallakaatinneqartartumi takusarsimassavarsi tassa Blomsterberg. Ja, Mette Blomsterberg. Taanna naliliisoralugu. Kujataaniit takusaqassaagut Tasiilamiit tusagaqassalluta. Tassa qilanaartuutiginarsinnaavarput unnugu Illeq nalunaaqutaq 19.00 aallakaatilerutsigu isiginnaaginnassagissi. Maanngaanniit qujavugut, qujanarlu isiginnaarassi. Ulloq naalluarniarisiuttoq.